gua nggak bingung? Ah, saya pokoknya mau dah. Mau, saya mau. Ah, lo tuh lagi. Itu tuh istirahat. Bang. Begini, begini. Apa enggak? Begini, begini, begini. Kerjaan semua tinggalin. Iya. Lu anterin bini gue. Oh iya, itu Soalnya hati gue nih. Nggak usah deh, nggak usah. Ah. Hati gue nih hari nggak enak. Hah? Takut bini gue kenapa-napa nih, hati gue nih hari. Ya udah, gua nggak jadi pergi deh. Gitu. Kalau abang nggak enak. Bener dong. Kotok sih. Nih, Mamat nih, lihat nih. Pegang yang bener pentelnya tuh, tekan. Oh. Tuh kan begini. Aduh, berapa lubang lu tambal? Berapa lubang? Berapa lubang? Enggak. Hah? Ini mau dikompong nggak? Ngomong mulu. Gua tanya berapa lubang lu tambal? Berapa Tiga, lubang? tiga. Hah? Tiga. Aduh, yang. Ya, kempas aja. Aduh. Pak RT. Aduh, ini hari saya nggak bisa akses kamling dulu, Pak RT. Kok nggak liwat ke rumah baru-baruan nyari? Orang ada, Pak RT. Ini saya lagi beranak. Kosong gerobaknya. Oh iya tadi, mau belanja nih. Ini lagi kenapa nih? Lagi betulin sepeda nih. Pak. Hah? Ban, ban, ban. Bannya bocor. Kok kempes? Orang ada, Pak RT. Ini mau dikompak. Pompa aja. Udah. Dari tadi sampai lecet tangan. Ini saya bingung, Pak RT. Saya tanya berapa lubang yang ditambal. Bocor barangkali. Semuanya ada dua lubang, Pak RT. Berapa lubang? Coba aku tanya. Ya dua. Dua-duanya lubang? Iya. Lu tambal bener? Nambel aja pakai 2000. Bukan, dua lubang. Yang lu tambal berapa? Dua. Dua-duanya? Iya. Oh, masih kempes-kempes juga? Nggak tahu. Kerjain aja Lu lah. pakuin nih. Besok liwat dong di rumah. Makasih, Pak RT. Besok. Hah? Besok. Besok liwat. Pak RT lagi dinas nih. Orang perempuan pulang besok juga. Pak RT lagi dinas. Hah? Lagi keliling. Siapa? Pak RT. Oh, mau ke kantor. Mau ke kantor dia. Mau ke kelurahan. Oh, iya, Pak RT. Kelurahan nyuruh datang ke kantor. Oh, Bang ada apa, Pak RT? Baru tadi. Baru tadi. Kelurah baru tadi. Surat. Surat surat ronda Pak RT. Hah? Ronda. Akte. Oh, akte. Saya kira saya mesti sukses kamling gitu. Ya saya ke kantor ya. Hah? Kerjain aja ya. Iya Pak RT. Ibu mana nih? Nggak tahu, ibunya kali di dalam kali. Hah? Di dalam kali. Pergi kemana? Di dalam kali. Di dalam. Ah, di dalam kali. Assalamualaikum. Iya. Di dalam. Udah jangan liatin cepetan. Iya, taruh dulu. Gimana sih kerjaan lu? Becus kagak sih kotanya? Bisa tadi tambah nih, Yong ya. Iya. Kok dia nggak melembung-melembung? Tahu nih. Bocor kali, bocor lagi. Hah? Bocor lagi. Lu kerjaan lu bagaimana sih? Apa gua nggak bayar? Ban jelek, Bang. Ban jelek. Apa gua nggak bayar? Kan gua bayar nih, gua bayar. Marah-marah mulu nih. Gimana sih lu? Hah? Lu mau kerjaan nggak nih? Kagak, udah masuk, masuk, masuk. Nih, Brengsek lo. Gimana nih? Ada apa? Ada apa? Ini rumah gue, apa rumah gue? Anak gue ada apa? Ada apa? Lu kalau ada apa-apa bilang sama gue. Begini, Jangan lu ajar Po. anak gue. Saya kan suruh nambal nih ban. Iya, terus? Dia nggak tambal, Po. Dia main kompak-kompak aja kapan aja melendung kalau dikompak terus. Lu dia kan lebih tahu dari lu, dia kan mau calon insinyur ban. Nah, lu kan cuma tukang sayur doang. Sok tahu juga sih lu. Lu serahin aja sama anak gue semua juga beres. Gue lagi uring-uringan nih, lagi pusing aja kepala gue nih bawaannya nih, gue dari puskesmas. Habis periksa. Dia periksa. Aduh, ternyata Kenapa, Ro, Bu? Hah? positif, Ro. Positif, positif. Positif. Apaan positif apaan? Gue nih lagi ngidam, bunting lagi. Hah? Bunting lagi, gue lagi ngidam. Wah, Hah? Ro, Ban Zip, pasar lu pindah. bukan pindah. Ini lagi nambal ban. Oh. Ban gua mau bocor nih, mau belanja bocor rusak. Kempes nih. Kempes bener tuh. Bang, kempes nggak ada anginnya. Kagak ditambal. Ngomong lihat Pak RT nggak? Hah? Lihat Pak RT Pak RT tahu dia tuh. Ro, lu lihat nggak? Katanya Pak RT mau ke mana tadi itu? Mana gue tahu, gue belum ada. Ke mana ya? Ke supermarket apa ke mana tadi Pak RT? Lu tahu kagak sih? Enggak. Lu bilang ke supermarket. Ada apa sih? Apa begitu nyongor-nyongor? Ada apa nyariin RT? Ada surat tadi datang ke saya. Oh. Terus? Pak RT kan suruh datang ke kantor kelurahan. Oh, ya kali ke sono barangkali. Soalnya kalau saya nggak laporin kan nanti saya yang kena. Iya dong, dari Hansip harus begitu dong, Iya, biar. Pak Zip. Apa kabar Pak Zip? Ada namanya gua. Jangan sap-sip aja lu. Iya. Bang Mali ya. Ngomong-ngomong gue pesan sama lu dagang, dagang. Hati-hati. Iya dong. Yang namanya di pasar banyak orang. Betul, Bang. Terkecuali di kuburan. Ini mau kemana? Nanya dua kali dia nanya. Nggak apa-apa. Lagi nyariin Pak RT, saya ke rumahnya katanya baru berangkat. Oh, ini juga saya lagi kesel lagi nih ngomong sama Kuro. Kenapa? Sama anak-anak tuh bawanya marah-marah, saya dari puskesmas nih lagi pusing-pusing nih, mau ada lagi nih si Entong mau nongol lagi. Ya ampun. Manjur amat. Ah, Kate kesel dah. Kita juga bukan kerja kita sendiri kan, bapaknya anak-anak juga ikut campur. Nah, kita kan cuma dapur. Aduk-aduk sama bapaknya anak-anak. Ya masa sendiri jadi. Iya. Saya juga heran Pak Hansip nih kali deres amat ya. Hah? Kali deres bener. Hah, itu bukan urusan saya ngomong saya. Permisi nih, Rok. Ya lagian saya nggak bilang urusan Pak Hansip. Ini tangan gua kelamaan, Rok. Oh iya, saya kira mau bayar utang. Ya. Ya elah pakai salaman segala. Kalau Pak RT nanya saya, Ya, Pak RT. dengan saya nyusul dia nggak ketemu sama sekarang. Iya Pak Hansip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Hansip. Salah tuh jalan kayak bebek ngoyor. Ini yang bener, Empok. Lagi aneh lagi. Orang kate, Ro. Ini yang Masya gua jadi pusing. Allah. Gua ini udah berapa hari ini pusing. Kepala gua nyidam enak mulu bawaannya tuh. Ih, tuh kan enak di sini. Yang udah ada aja, yang udah ada Empok kirimin sama pamiliknya. Sekarang ini Sama si mak gue, sama mertua gue kirimin. Nah, yang sini si Yong aja sengsara sama si Mamat. Nah, Nambah-nambah itu. beban segala. Gue lihat dia aja juga mukanya jelek-jelek gitu. Gue udah ngeri aja anak gue ini bakalan jelek. Tapi gue punya firasat deh ya, Ro. Ini beberapa hari ini nih, gue ngidam nih ya. Gue kepengen makan bareng, Ro, sama Siapa ya? Mana dia mau? Dia kan orang kaya. Ya, yang bener aja. Empok paling lihat ikan usam, ikan teri. Dia kan daging ayam. Ro, kalau nolong orang kan pahala. Dia bantuin gue juga makan bareng-bareng kan juga pahala juga buat dia. Nah, lu tolongin gue deh, Ro, kalau bisa. Bilangin sama dia, Bu Ati ini titip salam, pengen dia ngidam, pengen makan bareng-bareng. Karena nggak ada lakinya lagi pergi, saya disuruh minta tolong. Sebab Pak Dirman ini perginya lama sih, dia ngurusin apa tahu tuh. Katanya sih mau ngurusin tanahnya yang mau dijual atau warisan apa, nggak ngerti dia tuh. Saya nggak habis pikir apa dia mau apa kagak. Mau deh, Ro, lu bujukin. Tapi saya pikir-pikir, oh, iya, ininya nggak mungkin, ya. Nah, tuh kan. Tahu dia nulung orang, bisa Jadi ada ketulan. pahala. Nah, bisa ketulan jadi pengen hamil. Nah. Nah, bisa jadi hamil. Iya, lu bilangin deh gitu, gue pengen makan bareng sama dia. Ya, Nulungin Mpok dia dia. sekedar makan kan nggak apa-apa. Emangnya ngapain sih orang cuman makan? Ya. Iya deh. Kalau nungguin laki gue nggak tahu laki gue udah kapan pulangnya. Itu yang namanya abangnya tuh si pendek Google. Kemana tahu? Bilangnya pergi sebentar, katanya nggak datang-datang. Ke Jawa kali deh. Ya deh, saya tolongin deh, Pok. Tapi si Mamat tolong beresin ya, tolong tambelin Iya, ya. ntar gue Soalnya suruh. mau belanja banyak-banyak buat dagang besok. Heeh. Lu pokoknya serahin aja sama si Mamat. Si Mamat kan calon insinyur sepeda. Dia lebih ngerti dari lo. Ya? Iya. Tolong ya, Ro, ya. Iya. Mat. Nggak ada hujan, nggak ada angin. Nyuruh gue pergi. Pulang sore, pulang malam juga katanya boleh. Bagus itu. Bagus sama aja sama lu. Udah gitu, lu juga suruh nganterin gue. Apa gue nggak bingung? Ah, saya pokoknya mau dah. Mau, saya mau. Ah, lu tuh lagi. Itu istirahat. Bang, Begini, begini. Ayo, bagaimana? Begini, begini, begini. Kerjaan semua tinggalin. Iya, lu anterin ini gue. Oh iya, itu Soalnya hati gue nih. nggak usah deh, nggak usah. Ah. Hati gue nih hari nggak enak. Takut bini gue kenapa-napa nih hati gue nih. Ya udah gue nggak jadi pergi deh. Gitu. Kalau abang nggak enak, udah gue nggak jadi pergi deh. Sakit. Enggak, jalan, Udah jalan. nggak usah, nggak usah. Udah lu aja deh yang ke pasar, gue jagain bini. Gue jagain laki gue. Jangan jagain nggak enak. ditunda-tunda. Lah, Nirin. jaganya nggak enak, perasaannya nggak enak. Nirin, ini benahin, benahin, Nirin, benahin. Bener-bener diri bener. Dong, Nirin lu jangan bercanda aja, kenapa sih? Ini jadi kagak begini ini. Ya, Ya Allah. sekarang gue disuruh Eh, udah, pergi. udah. Kalau gue pergi dia katanya jantungnya deg-degan. Ini Kan mendingan gue nggak pergi dong. Sekalipun jantungnya putus, emang jantung saya apa? Kurang Gue ajar juga lo. nggak bilang jantung lo. Jantung saya mah kagak. Gimana sih Bang, gimana sih? Ya udah sekarang nggak usah pergi gimana? Pergi, pergi, pergi. Pergi. Kan gue diusir-usir. Bukan. Tuh, salah lagi. Gue sih bingung dah. Gue lebih bingung. Ya udah nyonya, kalau begitu mah ini udah hujan ini. Ya udah, jadi pergi sama si Nirin juga nih. Oh, anterin. Abang nggak apa-apa di rumah. Enggak. Ya udah. Bingung gue. Ya udah nyonya, begini ya. Ya nih kan, kan, kan. Waduh, sudah. Senayan digusur, Kebayoran digusur.